Bang. Putra peugah nah, Bang. Peue putra ka na keu lôn? Ya Allah, ni cak lôn lé keudeh bak salon. Ho teubé intat ureueng lôn. Gadoh ngon becak brok nyan. Ya hai. Ho jak. Salon perawatan. Ho teumé perawatan ureueng lôn. Droe kau na perawatan sagai. Ya. Keudeh, nong. Bang. Kajak keudeh, keudeh. Ya, nah bang, intat uca salon. Kubuet rot seupôt bak uca salon. Dalam lungkiek rot seupôt neujak. Walaupun dalam lungkiek, tapi uca salon nyan best nah bang, intat ku si Arha. Ilôn hai pike mileng rot seupôt perawatan meunoe, perawatan meudeh aki, sikhan, wateuh. Aku jak sidroe. Na buet ikée. Watée meunokong gob hék hana soe meujukeh maju pih. Neubeuneupeu wateuh gob. Pike lôn sidroe mita péng rumoh tangga nyoe. Droe peuék mantong. Toh, toh, pajoh, pajoh. Peukhém. Lheueh kiban lakoe-lakoe hanjeuet pakai. Peureulée watée malam sagai. Bang nyoe pakai baju wateuh gob. Hei! Peue lé karu-karu wak inong lôn? Pungo ka peue? Seudeh ka peue? Oh, nyoe meurahô bak maya awak. Paka nyoe? Pungo. Pungo ka? Pungo? Pungo? Mata pungo? Apa dalam? Nyoe jih, nyoe jih sabe. Nyoe jih sabe luwat tu. Peue lolo?